Roja baş, şima bi xeyr temaşevanê erciyayey. Ewro 1ê Tebaxe, rojo hîrşeme. Ma do bi neweyanê kirdkî ey rojî qewemîyayîşanê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî şima reyde bare bikerim. Verya ke ma dest bi verhîrayîya neweyanê xo bikerin, çend serneweyê ma yê rojdem. Qirkerdişê 3ê Tebaxa 2014 yê Êzîdîyan hetê Brîtanya ra zê kerdeneya jenosîdî ame qebulkerdene. Nêrazîbîyayîşê verba tecrîdî yê xizmanê Rayver Apoyî. Ma derheqê weşî û ciwîyeyê Serok Ocalanî de bi fikar ê. Tenê Serok nê, heme şaro Kurd di bin tecrîdî de yo. Komîteya Rayîrberîya Navende ya PKKyî verba faşîzmê AKP-MHP vengdanê xoverdêrîya topyekune kerd û vat: Êrîşê îşxal û qirkerdişî xo arznenê ra hetkarîya NATO, Astana û PDK. 3ê Tebaxa 2014 Şengale de bi hetkarîya di sere de dewleta tirke tay hêzanê herêmî DAIŞî di Şengale de verva Êzîdîyan qirxûnêke pêk ard. Di ney qirxûnî de bi hezaran Êzîdî amey qetilkerdiş, bi se hezaran koçber bî, bi hezaran doman û cinîyê Êzîdîyan di bazarê koleyan de amey rotiş û bi hezaran ra zî hema tu agahîyêke çin ya. No qirxûn di qada mîyanneteweyî de zê jenosaydî ame biname kerdene. Na ewro Parlamentoya Îngilîstanî zî bi qerarêke qirxûnê verva Êzîdîyan yê 3ê Tebaxa 2014 zê kerdeneya jenosaydî biname kerd û bi awayêko fermî qebul kerd. 3ê Tebaxa 2014 di sere de dewleta tirke bi hemkarîya tay hêzanê herême bi destê DAIŞî verba Êzîdîyan qirkerdişêk ame destpêkerdene. Di ney qirkerdişî de bi hezaran Êzîdî amey qetilkerdiş û bi se hezaran amey koçberkerdene. Zafê înan doman, bi hezaran cenîyê Êzîdîyan di bazaranê koleyan de amey rotiş. Hema bi hezaran domanan û cenîyan ra zî tu xeberêka nîne girotene. Wezareta Karanê Teberê yê Îngilîstanî bi eşkerayêka nuştekî qirxûnê 3ê Tebaxa 2014 yê verba Êzîdîyan zê kerdeneyê jenosîdî qebul kerd. Wezîrê Karanê Teberî yê Îngilîstanî Tariq Ahmedî vat, Êzîdîyan na ra new serrî ra ver bi sebebê qirkerdişê DAIŞî êş û dejê pîlî antî û tesîrê naye ewro zî yeno hîskerdene. Hesabdayîşê verpersîyaran seba kesanê ke ciwîyeyê înan ame perçekerdiş zaf muhîm o. No qebulkerdişo tarîxî do rayîre ro resayîşê edalet û tazmînatî seba Êzîdîyanê ke Îngilîstanî de yê abikero. Îngilîstanî verya ney qerarî jenosîdê Yahudîyan, Bosna, Ruanda, Srebrenica û Kamboçya qebul kerdibî. Yewîn dore mehkemeya Almanya 30ê Mijdara 2021 de no qirkerdiş zê jenosaydî qebul kerdbi. Dime ra Dîwana Edaletî ya Federale ya Almanya 17ê Çileya 2023 de mehkûmîyetê çeteyêkê DAIŞî jenosîdî ra erê kerdbi. Qebulkerdiş dime ra zî Parlamentoya Almanya reyde xeylê parlamentoyan û sazîyanê mîyanneteweyî ra de zê jenosîdî amebi qebulkerdene. Zê jenosîdî qebulkerdişê qirxûnê verba Êzîdîyan yê Îngilîstanî zî badê ney qerarî ra di seragêraya newine yê fermanî de ame. Komîteya Dîplomasî ya Têgêrayîşê Azadîya Cinîyanê Êzîdîyan TAJÊ zî bi peyamêke bala ante qirxûn, jenosaydê 30ê Tebaxe ser û veng ro heme hêzanê mîyandewletî û sazî û dezgeyan ame kerdiş ke qirxûnê Êzîdîyan 3ê Tebaxe zê jenosaydî qebul bikerê. Komîteya Dîplomasî ya Têgêrayîşê Azadîye ya Cenî Êzîdî TAJÊ bi wesîleya seragêraya fermana 3ê Tebaxa 2014 peyamêke akerde bare kerd. Di nameyî de ame vatene ke 3ê Tebaxe semedê civaka Êzîdî û bi taybet semedê cenî Êzîdî rocêke zaf zehmet û bi dej a. Hema zî nêzdî 3000 Êzîdî di destê çeteyanê DAIŞî de esîr girote yê û çarenûsa înan nîno zanayene. Peyame wina dewam kena. Ney sûcê verva merdimayîye yê DAIŞî yê verva civaka Êzîdî hetê 30 welatan ra bi awayêko fermî zey jenosîd amey qebulkerdene. La semedê mehkemekerdişê DAIŞ û hemkaranê înan di pratîkî de gamî nîyamey vistene. Hemkaranê DAIŞ yê zey dewleta tirke zî hewldananê xo yê faşîstî, qirker û îşxalkere ra fek vera nêday. Gere bêro zanayene ke xetereya ro ser civaka ma nêqedîyayo. Bi taybet êrîşê hawayîyan yê dewleta tirke ewleyîya civaka êzîdî tehdît kenî. Komîte di nameyî de veng ro civaka mîyanneteweyî kerd û waştekanê xo wina rêz kerd. Gere komkiştişê 3 Tebaxe hetê hêzê sîyasîyan ê mîyanneteweyî ra zey jenosîdî bêro qebulkerdene. Gere heme dorme û sazî û rayvistinanê ke di fermanî de verpirsîyarîya înan esta ra hesab bêro persayene. Ma zey cenîyan û civatê êzîdî wazenê welatanê ke jenosîdî nas kerdo paştîye bidê qerarê mehkemekerdişê çeteyanê DAIŞî. Welatanê ke jenosîd nas kerdo gere peymana 9 Citmenge ke seba êzîdîyan xetereyêke pîle ya qebul nêkerê. Seba ke êrîşê hawayî ê dewleta tirke bêrê vindarnayîş, gere qerarê qedexeyê qada hewayî bêro girotene. Seba cenî û domanê ke di destê DAIŞî de yê bêrê xelisnayene, xebatê hembarê bêrê birayvistinkerdiş û rayîrberdiş. Tecrîdo mutlaq yo verva Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî dewam keno. Keye û xizmanê Rayver Apoyî nêrazbîş nîşanê tecrîdî da û vat: Di şexsê Rayver Apoyî de heme şaro kurd di bin tecrîdê yo. Destê kamî ra çi yeno verva tecrîdî gere nika bikero. Pergala tecrîdê mutlaq ya verva Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî dewam kena. 29 aşmî yo Rayver Ocalanî û giroteyê bînan ê Îmralî ra agahîyêke nîna girotene. Xizmanê Rayver Apoyî ke Amaraya Xalfetî de ciwîyenê vat: Ma derheqê weşî û ciwîyeyê Rayver Abdullah Ocalanî de bi fikar ê. Pergala tecrîdê Îmralî teber heme erjanê huqûqî de ya û veng ro heme dormeyanê huqûq, heqanê merdiman û partîyê sîyasîyan kerd ke seba bi peynîbîşê ney tecrîdî bikewê mîyanê têgeyrayîşî. Mehmet Reşît Ocalan: Nizdê hîrê serran o tu agahîyêka ma birêz Ocalanî ra çin ya. Heme heqê huqûqî ê Rayver Ocalanî yenê binlingkerdene. Pergala tecrîdî ke Îmralî de ameya destpêkerdiş verva heme şarê kurdî yena rayîrberdene. Bi na pergale tenê serok nê heme şaro kurd di bin tecrîdê yo. Zê xizmanê Rayver Ocalanî ma ney tecrîdê teber huqûqî qebul nêkenê. Gere şaro kurd û heme dormeyê ke huqûq, edalet û aştîye wazenê verva na bêhuqûqîye tewrê têkoşîne bibê. Seba ameyîyêka bi rûmete û di mîyanê aştîye de destê kamî ra çi yeno gere nika bikero. Alî Ocalan: Zê keyeyî ma weşîya rayvertîye ra bi fikar ê. 29 aşmî yo tecrîdêko bêmaber yeno domnayene. Gere na pergala tecrîdî ke di huqûqê Tirkîya de zî çin ya gamêke raver bêro bi peynîkerdene. Alî Ocalanî veng ro heme dormeyanê huqûq û heqanê merdiman yê zere û mîyanneteweyî kerd ke seba bi peynîbîşê na pergale bikewê mîyanê têgeyrayîşî û ro dewleta tirke zextan bikerê. Alî Ocalanî veng ro CPT zî kerd ke di wextêkê tewr kilmî de şêra Îmralî û derheqê rewşa Rayver Ocalanî de raya pêroyî agahdar bikera. Ocalanî vat, ma tecrîdî qebul nêkenê û veng ro sîyasetmedaranê kurdan kerd ke tecrîdî zafêrî bîyarê rojdeme. Endama Komîteya Navende ya PKKyî Hêlîn Umîte tewrê bernameyê taybetî yê televîzyonê Medya Habere bî û mijaranê rojdeme ser o qisey kerd. Hêlîn Umîte vatiş ard tekoşîna verva xopawitişê xoza û ekolojî ser û vat, gere her kes di tekoşîna pawitişê xoza û ekolojî de ca bigero. Ey ke di na tekoşîne de ca genê, erjanê merdimayîye pawenê. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîte tewrê bernameya taybet ya televîzyona Medya Habere bî û derheqê tecrîdê Îmralı û talanê ke bi destê îqtîdarê AKP-MHP yeno kerdene de qisey kerd. Hêlîn Umîte di vernî de bala ante tecrîdî ser û ney ardî ziwan. Pergala îşkence ya Îmralı ke verva Rayver Apo yena pêkardene, bêguman rojdema sereke ya şarê kurdî ya. 25 serrî yo şaro kurd her cayî de seba azadîya Rayver Apoyî çalakîyan pêk ano. Rayver Apo yeno maneyê raştîya şarê kurdî. Seba ma û têkoşîna ma Rayver Apo vengê azadîya şarê kurdî yo. Gere têkoşîne ney esasî ser o bêro rayîrberdene. Hêlîn Umîte bala ante eşkerayîya sendîkayanê mîyanneteweyî ey Bruksele ser û vat, Bruksele de sendîkayan eşkerayîyêke da. Na eşkerayîye zaf muhîme bî. Hem vengdanê înan û hem zî qerarê înan muhîmî bî. CPT û Yewîtîya Ewropa amey hişyarkerdene. Na zî nîşan dana ke azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî seba şaran çende bi qîmet a. Helîn Umîte di dewamîya qiseykerdişî xo de bala ante êrîşî xozayî ser, êrîşî zey qirkerdişî bi name kerd û ney vatî: Gere talanî verva xozayê di çarçoveya êrîşanê modernîteya kapîtalîst de bêrê girotene. Ney êrîşî pergala simitoxî ya kapîtalîste seba wêrankerdişî xoza û çinîkerdişî pergala ekolojîke yê. Bi naye erjî tewir binkeyîn ey civatî yenî desteserkerdene. Gere bêro zanayîş, kesê ke verva ney talanî xo ver danî ro merdimayîye zî wayîr vecîyenî. Coka xoverdêrîya şaran ya verva talanî bi erj a. Gere her kes ro na xoverdêrîye wayîr bivecîyo. Endama Komîteya Rayîrberî ya PKK Hêlîn Umîte di peynî de zî Konferansa Ciwanan ya PKK yê yewine zî silam kerd û veng ro heme ciwanî Kurdistanî kerd ke wa zafêrê mîyanê têgirayîşê ciwanan de ca bigêrê û têkoşîne berzêr bikerê. Rayîrberîya Navende ya PKKyî derheqê êrîşanê topyekun, polîtîkayanê şerî ê topyekunan û raybazanê qirlirinan ê rejîmê faşîstî de eşkerayîyêka nuştekî da. Di eşkerayî de vengdanê têkoşîna topyekune ame kerdene. Komîteya Rayîrberîya Navende ya PKKyî derheqê êrîşê topyekunan û polîtîkayanê tecrîdî ê faşîzmê AKP-MHP de eşkerayîyêke da. Eşkerayîye wina ya: Badê weçînayîşê xeyrî meşrûyî, faşîzmê AKP-Erdoganî xo newe ra bi rayvisin kerd û di sere de Îmralî û herêmê pawitişê ey Medya, seranserê Kurdistanî de bi hemkarîya NATO û PDK verba şarê ma teror û êrîşê îşxalî zêdnayî. Meqsed bi tecrîdê Îmralîyî bênefes verdayîşê Rayver Apoyî, têkberdişê gerîlayanê azadîye, tasfîyekerdişê PKKyî, tefesnayîşê şarê kurdî û dormeyê demokratan ê Tirkîya, Vakurê Kurdistanî de bi servistişê plana qirkerdişî û îşxalkerdişê Vaşûr û Rojavayî yo. Di na çarçove de zî di sere de Rayver Apo yeno hedefgirotene. Pero bîn de wazenê vernîye ro hewldananê azadîya fîzîkî ya dormeyanê huqûqî ê Ewropa bigêrê. Ney esasî ser o gere heme kes û dormeyê ke xo ra vanê ma welatpawêr û demokrat ê, verva na polîtîka heşyar bê û têkoşînêka topyekune berz bikerê. Peymê welatpawêrî û demokratîkbîyîşê raştînî no yo. Di eşkerayîye de bale ancena êrîşanê verhîrayan ke 19ê Temûze de ameyî destpêkerdene ser û ney yenê vatiş. Faşîzmê AKP-MHP tebaxa 2016ine ra na heta heme îmkan û hêza xo seba îşxalkerdişê herêmanê pawitişî ey Medya xerc kena. Sîlahê kîmyewî, bombeyê qedexe û taktîk nukleerî zî mîyan de heme teknîkê şerî yeno bikarardene. Ney êrîşê bi meqsedê îşxal û qirkerdişî bi hetkarî û hemkarîya NATO, Astana û PDK yenê domnayene. Gerîlayê Azadîya Kurdistanî hewt serrî yo bi xoverdêrîyêka destanî verva ney êrîşan vindenê û rayîre nêdanê îşxalî. Eşkerayîye wina bi peynî bena. Eşkera yo ke êrîşê serdemê neweyî ey rejîmê faşîstî di mîyanê yewpereyîyêke de yenê kerdene. Bi êrîşê îdeolojîk, polîtîk û eskerîyan di sere de cenî û ciwanî heme beşê civatî yenê hedefgirotene. Di ney êrîşan de îmkanê teknîkîyan reyde zafêrî dormeyê ajan û hemkarî yenê bikarardene. Di na çarçove de tersnayîşî ra heta weadkerdişê tay îmkanan heme ray û raybazî yenê cerebnayene. Sere de cenî û ciwanî, ma veng ro heme şarê xo û dostan kenê ke verva ney plan û kayê qilêrinan heşyarî bê û fersend nêdê fealîyetê ajan û hemkaran. Verva nînan têkoşînêka bi tesîre bi rayvistin bikerê. Dewleta tirke 17ê tebaxa 2021ine êrîşê nêweşxaneyê Sikinîyê yê Şengale kerdbi û heşt Şengalijî, welat Şengalijî amebî qetilkerdene. Na doze bi hetkarîya pawitoxanê Îngilîzan û sazîyanê cenîyan yê Almanya kirişîya Konseya Neteweyê Yewbîyeyan. Dewleta tirke 17 tebaxe serra 2021ine de nêweşxaneyê dewa Sikinî ya Şengale de qatlîamêke pê kerdibî. No qatlîam de çor xebatkarê nêweşxaneyî û çor endamê YPŞ şehîd kewtîbî. No qatlîam hetê grûbê pawitoxanê Îngilîzan û sazîyanê cinîyanê Almanya ra kirişna Konseya Heqanê Merdiman ya Netewîya Yewbînan. Na kirişnayîş de gereyê sahadanê ke na qatlîam de dirbetin xeleşîyê kî ca do ci. Gereyê na çor sahadan de wina nuşno: Nêweşxane de tu endamê PKK çinê bî. Nêm saete de hîrê dor bi teyaranê dewleta tirke ra di na bombavarankerdene de heşt kes cuyê ho vîn kerd. 20 ra jêderî kî dirbetin bî. Dewleta tirke teno nê êrîş pêk nêardo. Hata nika xeylê êrîş verva şengalijan de pêk ardê. 80 şengalijan ra jêderî na êrîşan de cuyê ho vînî kerdo. Ma wazenîme ke derheqa heme na êrîşan de cigêrayîşo ke cidî bêro destpêkerdene û vernîya na êrîşan bêro girotene. Na mijare ser o pawitoxê doze ra Arîf Îbrahîm rojnameya The Guardiane rê qesey kerd û ney vatî: Ma sare ro Netewîyê Yewbînan da. Na doze seba nimûne bîyîş zaf muhîm a. Çike heqê êzidîyan hetê dewleta tirke ra eşkera yenê astengkerdene. Dewleta tirke axa xo ra dûr bi teyaran êzidîyan qetil kena. Na doze kî na qatlîaman ra yew a. Heşt kes ameyî qetilkerdene. 20 kesan ra zêderî kî dirbetinî bî. Gere dewleta tirke hesabê na qatlîam bidero. Nameyê Sazîya Cinîyanê Almanya ra kî Doktor Leyla Fermane wina vat: Badê tekberdişê DAÎŞ, nika kî dewleta tirke seba êzidîyan tehlîkeyo ke pîl a. Na doze seba ewleyîya şengalijan girotiş firsato ke muhîm o. Desteyê rayîrberîyanê navendîyan ê HDP û YSP kombîyîşêke rodar vist. Di kombîyîşî de qerarê rodarvistişê kongreya awartîye ya HDP ame girotene. Reyna do Yeşil Sol Partî zî peynîya aşma îlone de rêzikname û nameyê xo bivurno. HDP û Yeşil Sol Partîye pêdîş û kombîyîşê xo ê bi şarî reyde qedinay. Badê pêdîşan bi tewerbîyîşê hemserokanê HDP Pervîn Buldan û Mîthat Sancarî, reyna hemvervatoxanê YSP Çîgdem Kiliçgun Uçare û Îbrahîm Akinî kombîyîşê desteyê rayîrberîyanê navendîyan amey rodarvistene. Di kombîyîşî de vernîyazê şarî ke de pêhetameyîşan de amebî kerdiş zê rojnama serekîye amey nîqaşkerdene. Badê ney nîqaşan di kombîyîşî de tay qerarî amey girotene. Gere di wareyê polîtîkaya tifaqan û perspektîfê çareserkerdişê doza kurde, polîtîkaya weçînayîşê herêmîyan, reyna tekoşîna seba xoza û ekolojî, tekoşîna verva krîz û kaosê aborî û têkilîyê bi cenî û ciwanan, bi dormeyanê civatê wayîrerjanê Îslamê Demokratîkî û bi civatê Elewîyan reyde komxebatî bêrê rodarvistene. Badê pêkardişê ney komxebat û atolyeyan do xebatê konferansêke bêrê destpêkerdene. Bi sebebê doza padayîşî do HDP kongreya xo ya awartîye rodar bifîno û dime ra zî xebatî dewrê YSP bêrê kerdene. YSP do peynîya aşma îlone de kongreya xo rodar bifîno û name û rêziknameya xo bivurno. Derheqê qirkerdişê xoza yê Cûdî û Aqbelen de zî qerarê amey girotene. Di çarçoveya qeraran de do ver bi Cûdî û Aqbelene heyetî bêrê şirawitene. Roceyê Muharremî yê civatê Elewîyan bi peynî bibi, bi wesîleya roceyî germîya aşûre û loqma yenê vilakerdene, vilakerdişê dewam keno. Di sere de Dêrsime xeylê cayan de aşûre amî vilakerdene. Şaro Elewî seba Îmam Huseyîn û 71 ra hevaleyê ke di Kerbela de şehîd kewtê 10 roj roceyê şînî geno. Nika kot ke ciwîyeno uca germa îmaman pozenê. Bi duayan ra şarî ra vila kenê. Şaredarîya Dêrsimê kî vîjêr meydanê Seyîd Rizayî de germa îmaman pote. Di bername de Ocaya Kureşan ra Hasan Elî Îçlekî kî wina duayî kerd. Selam olsun ya Şah-ı Evliya Ali El Murteza. Dirbetya mi dirbetya Hesen ol deştê Kerbela ya. Dirbetya mi dirbetya Uşenê destê Kerbela ya. Hawar ke bê demê ma de ya Şahî Merdan Alî. Hawar ke bê, kerem ke bê ya Mihemmed Mistefa. Kerem ke bê ya 12 îmamê deştê Kerbela. Badê duadayîş germa îmamo ame vilakerdene. Hemen maqsedî ra keyeyê Cemî Garîp Dede ya Îstanbulî de kî gulbang ameyî vatene. Badê vatişanê gulbangan, Germa Îmamo îta ame vilakerdene. Bi sebebê polîtîkayanê şer û talanî faşîzmê AKP Erdoganî Tirkîya viste mîyanê krîzêkê aborî. Şar, sera 90 newayê şarê Tirkîya bi veyşanî û xizanî reyde ri bi rî yê. Karmendanê weşîye bi sebebê xizanîye dest bi çalakîye kerd û hukûmet îqtîdar heşyar kerd. Xebatkarê weşîye grev de yê. Xebatkaran verîyê pêdeyîşê peykerdişê komîyanê karî deklarasyon bi grev û meydanan de eşkera kerd. Deklarasyonê xebatkaran wina yo. Xebatkarê weşîye maaşa ciwîyeyî wazenê. Heqa grev çalakîyan wazenê. Heqa karê giran, nobete guretiş, tayîn, kadro wazenê. Caya karî de ewleyîye wazenê. Xebatkarê weşîye ke bi KHK ra karî ra ame vetene, peyser guretiş. Xebatkaranê weşîyan rê derman, dermankerdene bê pereyan bêro bikarardene. Xebatkaran na deklarasyon bi grev û meydanan de ard ziwan. Îtya Dêrsim o. Direne, direne, kazanacağız. Xebatkarê weşîye Îzmîr de meydanan de bî. Riha de kî xebatkarê weşîye meydanan de bî. Savaşa değil, sağlığa bütçe. Bijî berxwedana kedkaran, bijî berxwedana kedkaran. Îta kî bajarê Antalya yo. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. İnsanca yaşamak istiyoruz. Sağlıkta şiddet sona ersin. Bajarê Êlihê de kî xebatkar hemen maqsadî ra meydanan der ê. Sağlık hizmetleri, kamu Ma amey peynîya neweyanê xo, heta sima na saete bimanê di mîyanê weşîye de.